Andrzej Sosnowski. Wiersz dla twojej córki. Mylisz się, kiedy myślisz, że nie zboczę z kursu. Jeśli przez kurs rozumiesz dryl dnia i sen kamienia. Bo czyjeś oczy odczepią czółno snu od brzegu i ocknę się w trzcinach lub na pełnym morzu. Mam dryg do takich rzeczy. Rzeka jest naturalnie bez powrotu. I jeżeli rano siądę jak rozmarzony osioł na brzegu morza, czekając na misteria, to dlatego, że mnie poniosło. To przez ten boczny dryf. Dziś w nocy znowu zakochałem się w twojej córce, choć nie widziałem jej od 4 lat. Przez sen nazywałem ją siostrą. Ale gdzie tu logika i sens? W żeglarskim kapeluszu z czerwonego plastiku stała na brzegu rzeki, a wokół snuły się koty o źrenicach jak zielone tarcze zegarków. Rykoszet myśli o czasie. Różnicy lat, które nas dzieli. Mam dość wyrzutów czasu, ścigających mnie przez sen. Ale mam też powód do nieukrywanej radości, że ona nie jest moją córką, a ty moją żoną, ani siostrą. Ty byłabyś matką, etc. Wszystko jest fizycznie niemożliwe. Albo i nie. Cóż, może innym razem obudzę się na skałach. Czytał Adam Fidusiewicz. Wolnelektury.pl. Zostań naszym przyjacielem.